Hola City Friends, bienvenidos una vez más a la City Sin Gluten. Para los que no me conocen, yo soy JJ y este es mi canal JJ City Sin Gluten, edición Navidad. Día número 13. Necesitaremos 120 gramos de harina pan o harina de maíz precocida de hacer arepas, la cual le vamos a agregar 3 cucharadas de cacao en polvo. Importante, la harina de hacer arepas tiene que ser sin gluten, no necesariamente tiene que ser de la marca de harina pan. Busquen la marca en vuestros países que sean sin gluten para hacer arepas. 15 gramos de polvo de hornear, alrededor de una cucharada. Media cucharadita de canela y un cuarto de cucharadita de jengibre y un cuarto de cucharadita de nuez moscada. Todo, como están viendo aquí, lo estoy pasando por un colador. Le echamos una pizca generosa de sal y 100 gramos de azúcar morena o normal. Podemos hacerlo así con un edulcorante parecido al azúcar si eres diabético o no puedes comer azúcar por algún problema de salud. Vertemos todo en un recipiente más grande y vamos a los líquidos. Le vamos a agregar una cucharada de vinagre de manzana. También le vamos a agregar 100 mililitros de aceite vegetal, el que tengas. Y mientras vamos batiendo e integrando todo, te invito a que te suscribas si no estás suscrito y que actives la campana para que te lleguen las notificaciones cada semana de todas estas delicias. Vamos a agregarle ahora un poco de vainilla al gusto y seguimos mezclando. Y media cucharada de brandy o ron. Esto es opcional, pero le da un sabor delicioso. Y hablando de delicioso, si no has visto las otras recetas del calendario de recetas, por aquí arriba te dejo la tarjeta, clica sobre ella y te lleva directamente. Pero ahora sigue conmigo en este vídeo. 120 gramos de frutas confitadas. Estas frutas las bañamos generalmente con licor y las dejamos macerar varios días para que tengan bastante sabor. También yo le he echado un poquito de harina para que tenga un poco más de peso y no se vayan todas al fondo de la tarta. Y mezclamos todo con el resto de la masa. Podemos agregarle frutos secos como queramos. Yo le agrego aquí una cereza en almíbar que tenía en la nevera y bueno, se las agrego. Le da un toque también delicioso. Le voy a agregar 120 mililitros de agua poco a poco hasta lograr la textura de lo que es una tarta. Esta tarta tiene que ser un poco espesa, aunque recordemos que no lleva huevos. Y por aquí arriba te sale una receta de un panetone delicioso. Clica sobre la tarjeta después y te lleva directamente a ella. Ahora sigue conmigo para que veas el final de esta deliciosa receta. Batimos todo muy bien y cuando esté todo perfectamente integrado dejamos de batir. Esta es la textura. Vamos a colocar la mezcla en un molde de 14 o 15 centímetros, pero con altura de 8 o 10 centímetros.
y le podemos colocar papel, así como porque es más fácil desmoldar, o como luego aprendí, en este molde no hacía falta el papel, así que si tienes el mismo molde, pues te puedes ahorrar el paso del papel. Le damos unos golpecitos en la mesa y luego llevaremos a hornear 180 grados, calor arriba y abajo, 30-35 minutos aproximadamente. Y listo. Dejamos enfriar y desmoldamos. Una vez desmoldada y fría, le puedes poner los adornos para arriba que quieras. Yo le estoy poniendo unas frutas confitadas y unas cerezas que le da más vistosidad. Y miren qué bonita ha quedado nuestra tarta. Bonita, deliciosa y con un olor espectacular. Esta tarta la podemos hacer para regalar. La envolvemos como te muestro al final y genial. Es un bonito regalo. Ahora lo que estoy haciendo es flambearla. ¿Por qué? Porque tengo una nueva antorcha y, bueno, la estoy utilizando en todo. Y he descubierto el poder del flambeado. Y da una capa caramelizada por arriba. Miren, así. Le he puesto un bonito lazo con papel y todo y la puedes dar de regalo. Espero que te haya gustado. Si es así, dame un me gusta, un like, comparte con alguien que piense que le puede gustar estas recetas. Si no estás suscrito, suscríbete y activa la campana para que te lleguen las notificaciones cada semana. Nos vemos mañana para la próxima receta. Un beso gigante como siempre. Laughing all the way, bells on bobtail ring.